Lamsogo haino hai, tini phai sok phaikha, Killa under no khopjak obo, Nita Bazar o. Nita Bazar hati chikonsa tongmani, or jaga baniya khainai phalnok kwbangma tongo nugwi mankha na, bwtrang khe ek side o phalnok dukan tongmani. O phalnok bagra tei bagrajwk rok bai chwng kok sanani bagwi chai tongnai. Tabok phainai ADC chongmari no kitingwi sabono kwplai khaina muchung Tipra Motha na BJP. Omno lukurokni ground report nanani bagwino borokni opinion tamo, borok tamo sana muchung. Chwng puilani phalnogo chwng hablaisinai, belai khe abo dukan kwcham wngkha na. Orto Nita Bazar to Molsom rok no wngnai specially na, Molsom bai jaga nam kane Nita Bazar kante. Adun ha ADC election. Oi to ni mursone? Oi to ni mursone? Acha. Bui buchinai jat chwng Kokborok salai sinai na. Nwng Kokborok buchi ba. Ang Molsom no hai phano Kokborok salai sinai. Chini kok to buchi yangnai bui. Ede. Tabok phainai ADC chongmari. Tabok phainai April mas 12 tarikh o thik no or jaga o jora o ADC election wngnani thangwi tongo. Tabok norokni o Nita Bazar hati o BJP de hamkrai khlai khuk na Tipra Motha, nwng sabono nwng kwplai khaina muchung to? Ta sabo hamkrai khlai khuk puila sakra di. Kendro achukmani ba kendro sarkar no muchungo ta. BJP sarkar. Nwng BJP sarkar support khlaio na? Bono or jaga o amchaio norokni o Nita Bazar o hamkrai khlaio, develop unnoti khlaio. Na? Haiya? Khlaimani khlaio. Nwng taklai election, taklai ADC election no nwng sabno vote rwnai? Se manya ko, iya ko, ha. Nono sabo sujug subida rikuk? Koi si Sorkar kainwini bisingo? Tipra Motha sorkar de nono chubakuk na BJP? Koi si je chubaya ko bla, Tipra Motha, Mothu, koi maya ko. Nwng bura bata mankha? Bura bata manmani le dwkha. Dwkha na? Mano na manmale? Mano. Nok rok man, nok rok mankha? Nok. BJP no nok rok. Hamasa rokha 2023 o. BJP rwmani. Hwnkhe Mothani wngwi tam tam mankha? Mothani kwrwi. Maya khna? Maya. Aboni nok, dukan koi bosor wngkha? Bwswk bisi wngkha bo? Dukan 2005 o achukmani. 2005 o? Bapre, aphuru nwng ekdom juan khona? Chole kho. Norok kwnwi no tongo. Omo BJP phaimani prothom poila Dokhin Bolmora o. Ani omo birodhi hudda bijuwa bijuwa si hudda kosto mano. Kendro ji achukmani, aphuru CPM amol ta. Kwtal sorkar achukmani ba, oro thanglai sinai, bujok lai sidi hinwi cherai rokno salaha kwbwi kwbwi oro puila achuk rwkha ta. Omono sadi last question, last swngmung. BJP ni wngwi Omor Jamatia candidate manjak. Omor Jamatia. Omor Jamatia. Bono nwng vote rwnai na Tipra Mothani CM Purna Chandra no nwng samno vote rwnai? Mo CM suba Purna Chandra. Purna Chandra. BJP ni hwnkhe Omor Jamatia. Nwng samno vote rwnai, taklai, tak phainai April mas 12 tarikh o. Chwng chongmani yakho bwkha. Chongmani yakho? Chongmani yakho. Chongmani yakho na? Confuse wng tongo na? Confuse? Confuse. Belai khe hambai. Chini khoroksa chini thakur, boni khuk twi khnai mankha na. Tak jora bo phone chabwi mai kho, tak tei kaisa phalnok chwng habwi nailainai. Or jaga phalnok rok tamo hin. Or jaga habwi bagra rok bai chwng kok sanai. Atum ma pumo do. Ano butat kede. Do to butat kede sonai na. Khanjang mak. Khanjang ong mak. Atuni ai ADC election chang tiyar bai na. Achang an kok bai sasini do, hai kok bai sasini do, chini kok bai buji ango, ang sas mai ang thango. Jora ang sas mai ang thango, chini kok bai nge. Unroni Nita Bazar hati o, sabo hamkrai khlai kok BJP na Tipra Motha sing sadi. Ekdom simple question. Ang samaya sa. Ang samaya. Nono aswk swng ble Tipra Motha de hamkrai khlai kok na BJP, aswk swng. Sabo hamkrai khlai kok develop ta unnoti. Develop ang samaya. Samaya. Hingke nwng taklai sabno vote rwnai? Wansok, nini opinion tamo? Tak kunu decision nai kho. Nai kho. Jephuru chongmari phainai o jora o no samaya sini na. 12 tarik April mas ni. Silent vote wngnai ani. Belai khe oro belai nini para na? Tak jora chwng result maya kho. Tabok chwng tei kaisa kwrwngsa jagao chwng thang phinai. Magan. Nokho magan barha. Ani ko oro ya. Acha. Oro ni bena nangna. Tabok to election phai tongo, ADC election phainai April mas ni 12 tarik salmari o. Nwngla o kami o nwng chamari phaimani, hai diba? Tabok swk jora je chamari phaimani bisingo sorkar to triple engine sorkar tongo, BJP, Tipra Motha, IPFT tongo diba? Hai phano chwng IPFT no karwi, IPFT no chwng nahar yawi Tipra Motha bai BJP no nwng sabo, sabno nwng vote rwnai? Ang khe Tipra Motha no rwnai. Tipra Motha no? Tangwi sakra di. Bo hwnkhe chini ADC ni bagwi. ADC ni bagwi. Tai? Aswkno. Aswkno. Hwnkhe aro amchaio hatio. O Neta Bazar o sabo develop khlai bo unnoti. BJP na Tipra Motha. Oro to ang nukya kho. Je chamri phaimani nwng tam tam nukha? Unnoti phaimani. Unnoti phaimale kebo nukya kho ang. Boroni kami nwng khe? Ang khe Ujan Pathalia, Gulirai Sakata. Debbarma de? Debbarma. Mosom na na? Ani bwrwi ni mo. Mosom mo? Omo no phalnok bai na tuan. Nwng khai mo nwng de? Ai BJP mo support tho na Tipra Motha? Abono support khlai nwng le? Tipra Motha no support khe tho. Tipra Motha no? Tabok to nwng to oro nini kami to nwng saiman nai, bo to chamari se, nini sairok to chamari se, diba? Nwng to o kami o se, oro no nini omthai kakmani, oro nini thwi, oro no nwng jonmo wngo, nwng saiman nai, haphang kwtal phainai rok sabo norok no chubachu khlai kho ba norokni bagwi tamo tamo subida khlai kho BJP bai Tipra Motha nwng tamo sanai? Tipra Motha nwng chwngno mane kisa misa le help rok khlaio, chubachu rok mano, je sanmani. Tam tam mankha, tam sankha? Ang sanmani lengkhe mungsa sanya phano mane ang o rugi sugi rok osubida rok naiphai di hwnkha hwnkhe borok dolrwi nai naiphai ta borok. Hwnkhe nogo osubida wngo thwi twi rok knowledge ba thwi naidi hwnmani rok koi chernai kwrwi nainai kwrwi. Hwnkhe ani bwkha kisa koila ha ta. Aige bo ekdum 100% ang BJP o ang hamjagwi tongwi ta. Age BJP tongmani? Hwnkhe BJP bana yakarwi nwng Tipra Motha bana romkha? Tipra Motha khai tongo. Swngnani kok. Kaihir ta, nwng te, khaimo. Public mo nwngma? Public, bukur ba nukhu? Da nwng te khaimo? Bhai nwng le samno nwng support khlai? Khamya, kha chuang. BJP na Tipra Motha? Support? Support. Te da phai nwng yom, ka da ai da dugmen amlo te phai da yom. Kaisa party sadi ta. Ni sabno vote nai taklai. BJP nang ki hong hong ta, BJP rally ki hong hong te, rally ki hong, mai tino, mai ti hoi ming, mane BJP je digan, je hong mirang, khan mirang, je in be kai, khan be kai, di khan be, mate, nunga te hoi ma me, je, any mol som ngai te, hoi ma mi kan, je phek lam hol tau, di kam mai te, wai kor hol tau. Ni hol tang man hai ini ima anunga hol. Bur hol nglok na? Bur hol. Ima man mak me. Lambu khom tiro, lambu khom jo khom man mak, tui jo khom man mak ke. Ante paisa ngai ta ma te niji bepar. Ante hai khom man mak me, khan man mak itholam ma, niji bepar na tui man ima. Ikom to sin. Te demo thoke, rubber koat, kiyom ina, rubber koat jenu ina kiyom dukan kitai, khan da. Timo bebosta na thopik tanung ai sorkari facility ni man. Bebosta tama mane, je mane, sorkar a chang te ertau erting BJP ki chang te bai na mane, ertau erting ai, etun jora income man mung mane, ini orang ai molsom orang ai te ini na nang, inena nang, lewena nang, ante in lew jama. Hai tungkham je ke tingan, jopot kham manmung, ai i je jog, ai ai pi kham ar man manmung de ma chong khat ka chu, adang i ma. Mulung dukhi chong tong na? Oh, mulung dukhi chong ma, mane. Mane pati pati, rtau mon, rtau mon, rtau te, rtau te, loi mon, loi mon, i man mang me na, i man mang me, mon to, mane jia jang ka sorar kham, Ena pik thai sinang, ena thopik thai sinang, atha chu, ya ma chu, mane sodare khom janang, i. Nindong ana jimo poribar. Kai ndong ata poribar theng gunu ko pahele puinin te kai tam, moi nu poribar extra kai sak te, tda unge le kinmi le te lumli kai tang. Kintu pang hol kinai nei te. Mane kunu poila phang 3 din ta, kunu 3 din ta, ai 15, 16 jon kaijak. Tana remi de. Ta, kemi mo, Bodur Mohon. Mungkin wal na. Ta, ta, ta. Sama nyong te sama wala. Sama te aku. Mungkin kan nijir no. To kai her ta, belai khe hambai. Chwng tei khoroksa phalnok ni o chwng hablai phinai. O jaga belai kwbang bwrwi bodol rok chwng boroni opinion nalai sinai do. Election no tei chwng noni opinion. Do. O dokan malik sabo? Khem do. Adu nakumni ADC election gon nwng sabono support khlai? ADC. Tabok je ADC election phai tongo, BJP bai Tipra Motha tabok nanglainai. ADC no seklaimani, ADC no seklainani tabok. Bo nana muchungo, bo nana muchungo, tabok chongmari phairwk phairwk, gana rwk gana rwk, lukurokno hamkraini bagwi kok pirlaimani, thai thaio kwbangma gulaimani, tabok door to door camping khailaimani. Tabok norokni o kami o Nita Bazar o sabo hamkrai khlai kok BJP na Tipra Motha abo kisa sadi. Je sorkar ai omko thapi. Mo, mo. Phaidi. No, sai dini yang jak ma kota. Ano mo yang bai. Adun BJP la Tipra Motha ha ADC election ngurchu. 28 kan seat narang nom BJP kom. Tipra Motha kom 28 kan seat narang nom. Atrang mo perang ni nom no atrang sapu no to. BJP. BJP rang. Nang mate? San kuisan. San kuisan. Nang mate? BJP. BJP. Mane joto BJP mai mang ble. Oro yang digi. Je sorkar ongya hamo kai support asansu, government, central government, state government a support mirang hamo an full and support kai makapi. Phingo ombi khom support kai peng na kano. Bo makan mo. Nin para oro ble. Yes. Nang to oro no nini jonmo, oro nini no omthai kakma thai. Ebo nwng sai mannai je o amchaio Nita Bazar ni kami rogo o amchai ni lukurokno tam tam facility kha tabuk se jora, tabuk 2026 phaikha. 5-6 bosor sorkar chakha BJP sorkar. Tamo subida wngkha no kami o? Subida wngkhe chini hospital bo success wngkha kaisa. Tei chini lama yang chini nitto tu pitra le hamya no. Hai phano tabuk work choli tongo, tabuk lama snai tongo. After 2 years it may be finish, complete. Hwnkhe chini yang digi je gram gram wngkha hwnkhe work choli tongo, na lama bo motamuti choli o tei twi ni beparo bo joto para le maya kho hai phano motamuti choli kha. Motamuti omorok choli kha tei. Kono chwng phirang eba electric crisis ba water crisis ba road crisis omai kunu kwrwi na? Omo tei ni khe duita tinta para o hapya kho. Pipe connection le wngjak, hai phano bo complete wngya kho. Hwnkhe education status hwnkhe tabuk BJP sorkar o chini high school, omo Deptamura High School Girls boarding schools khulukha. Hwnkhe public rok bo tabuk chini bwskang gandaro hospital khulukjak bai chini subida tongo oro. Belai belai no hambai ang chini government no bo ang belai belai hambai sa. Nini mung? Wekleswari Molsom. Oro no? Yes. Nang de, bhai. Nang sabo sabo muni maro. Muni jong jang bai mo. Sabno support khlai BJP na Tipra Motha, nang sabno vote nai. BJP, BJP. BJP. Nang kami o BJP bangkuk Tipra Motha. Acha, yar tha, yar tumi mo. O parani borok ba sabo. Mogendra Manyanga. Mushroom kan de thakai tam ta. Muti. BJP bangkuk na. Tipra Motha, Tipra Motha bo tong le. Tongo na. Abono BJP ni support da bangkuk hai le. Nita Bazar o. Tamo hamkrai khlai kha BJP. Ni ke chwng tei khungsa phalno chwng habai nai nai. Or jaga khorok dok ni bisingo chwng boroni opinion, boroni reaction mankha tabok next phalno chwng habai nai nai. Oro hwnkhe teibo tong, hwnkhe chwla bodol rok. Kaimo? Ai tamo ha? Atun ha election, ADC election hong ta, hai ai hoi. ADC election hong atun moton April 12 tarik kun ha ADC election ajo hong ta. Ham kun ha BJP la Tipra Motha ai rtu ko ai kithai je 28 kan seat ngrchu. BJP marang nom Tipra Motha narang no. Atrang perang no de ADC rang. Tamo te jar jar nom ki nom te kai te Tipra Motha ki nom. Ito sigin mo. Ar ning to sigin. Ar ning to sigin. Nung te bukti wai chonin rilai ti je hoyang kon, Purno Chandra ko ma hoyang kon ba Omor BJP ding to Omor hoyang kon. Ini kon tar tubung bai na. Atun itu tabuk se jora o noni amchaio Neta Bazar o. Je BJP haphang phaimani ba ADC sorkar phaimani, tabuk se jora tamo tamo sujug subida rikha ba facility rikha norokni bagwi tamo hamkrai khlaikha unnoti? Unnoti ba nukya kho. Nukya kho. BJP bo rwmya kho, Motha bo rwmya kho. Nukya kho. Nukya kho na? Lama se haiya. Manmung. Nai kho na? Hingkhe nwng kunu phano nini bagwi sujug subida rimiya hingkhe BJP ni wngwi bo rimiya, Motha ni wngwi bo rimiya. Motha ni te takhum ma bale makha. Tam mankha? Takhum ma ba makha. Takhum. Bwsa. Bwsa takhum. Takhum bai no wngkha na? Tei kichu maya kho. Wato guli ni imo indong sakthai da. Aji kisara mani indong. Ki sakthai la oi, oi mingla tun te jatra nung te 2 mas ten la pai mak. Ati, ati, ati. Itu napi wala. Oh, mana sapta la. Male nungher tawal. Chong chong. Ghur re ghur mag re ki man te klak tak. Free nung dra. Oh, free te nung. Aton ti dawa. Ekdom ati. Nati ba thite. Nala thima. Umur ngoga. Kaisa bui ngai teng na thite. Im nang man. Pangwi te punjil le serin nang man. Serin matlab thum tolum serin na. Te punjil ni kan simple oi all jot nung wan ka jot simple punjil. Set. Pangwi te im nang man ta. Upo te imat. Wato hol nang man. Wato upo man mung pangai sik man. Pangai sik. Upo te im nang man. Upo ngai ila man mung. Mane upo manang to kunu rights odhikar mak makan mo. Acha, thai hama te mtho mtho mak mo lun achang ngai te mtho rang dai bai. Kani te sadharon man ya te i hoi. Tani thomok se mo kan kan kono nang kan kan kai ko kan kan, water crisis, electric crisis. Kai jong ko ma lampui ngan tung tung re er bai. Sumang atun kham. Dabi te nang, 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 dabi te kai to. Pheng soi soi te. Pheng soi. BJP sarkar ngana soi soi. Takmo soi. Takmo soi. Soi. Ni soi ha aji kum kama koi ta ba aji thoge ma. 4-5 bosor changti wal. Mai changti. Ha song kuno. Ha song kuno thomak na. Thomak ai la. Madap, madap mung thoya i kam ro mak la. Ano chong chalo ni nai je chong je dabi no nwng thokon ha wngwi ha pheng ai accept wng tuo. Kintu sumjak ma imo nwng nukjak imo. Accept nwng thongoi te kaini te public te muti kai i hoi mo. Dada, nokho mwkhang wal na. Khnai mankha na. Jora kwrwi aswk yang, kwbangma chwng yang thangnai. Chwng paithago chwng tei bwsai tongnai, kok sanani bagwi lukurok bai chwng, lukurokni opinion tamo, sabono support khlai, hambai.